Este tipo vino del norte de Canadá para que arreglara este Ultra. En realidad no, vino por otras razones, pero le dije que podía verme. Necesita un nuevo vidrio trasero. La lente de la cámara está rota y la pantalla está dañada para abrirla. ¿De dónde es? No hay nadie que repare el teléfono, así que esto no ha estado abierto antes. La nueva pantalla trae una advertencia sobre un tornillo más largo que el otro. Aimo a mis proveedores. La cámara de teleobjetivo estuvo expuesta y está sucia, pero hemos comprado una nueva herramienta para limpiar. Hay diferencia de los sifones. El cristal de la cámara aquí es fácil de reemplazar porque puedes cambiar todo el cristal trasero. Literalmente como nuevo.